decir de que apuesto que te va a dar pa' mí cuando me ve en la calle, con los bolsillos full y ligados. Apuesto que te va a dar pa' mí cuando me ve en la calle, con una mala y me montado. Yo apuesto que te va a dar pa' mí cuando me vea en la calle, con los bolsillos full y ligados. Bueno, mi gente de Capo Music, miren, voy a hablar de Rochi RD y de Shady.com y le voy a dejar un mensaje específicamente a los nuevos talentos, a los que están haciendo su diligencia, tanto en la música como en el medio de entretenimiento. Ustedes me excusan por la espinilla, pero me salieron dos de ese lado. Todo el mundo sabe que Rochi RD, después de su pegada, tuvo una sombra que lo persiguió por un tiempo. Esta sombra se llamaba Shady.com, un ex compañero de recinto carcelario de Rochi. No voy a decir que vivían juntos en la misma habitación o goleta, como le quieren decir, pero sí se conocían desde la cárcel. Todo el mundo sabe que Rochi tuvo un tiempo preso. Shady empezó a buscar sonido o a conocerse, porque tampoco es algo ofensivo, cuando decía que Rochi le robó una libreta, una mascota, y que los rap que Rochi estaba tirando eran rap de él. ¿Ustedes se acuerdan? Incluso un ex compañero también carcelario que salió, Julio Restituyo, lo confirmaba y también le tiraba a Rochi en cuanto a eso. Bueno, acusaban a Rochi de que se robó una libreta, de que los punchlines, los temas eran de Shady.com. Shady empezó a tener sonido, a rapear, a subir video, y muchos artistas fueron a visitarlo, a conocerlo, porque el chamaquito es duro. Lápiz, cuando una vez que cayó preso, lo conoció. Mozart fue a la cárcel a conocer a Shady. Bulín fue a conocer a Shady. Químico fue a conocer a Shady. Hincho, Albertico, también fue a conocer a Shady Mandrake. Y fueron mucha gente a conocer a Shady.com porque el chamaquito realmente la tiene a nivel de rap. Pero ¿qué pasa? Shady siempre hablaba de Rochi, acusaba a Rochi. Rochi hacía caso omiso. El día de anoche, Rochi en un live donde entra Shady, hacen, vamos a decir, las paces y se ponen a hablar por el live, los dos. Rochi habla de un tema que le gusta mucho de Shady, se lo voy a poner ahora a continuación. Shady canta un chin también, pero yo lo que quiero decirle, enseñarle, comunicarle, ya que le conté la historia, es que la música es negocio. En los medios de entretenimiento son negocio. Hoy en día usted le puede tirar a una persona por tal o cual cosa, inmediatamente usted adquiere un sonido y esa persona deja de ignorarlo. Miren un ejemplo de eso de Shady y Rochi. Rochi todo el tiempo ignoró a Shady. Hoy en día Shady tiene un super sonido. ¿Qué hizo Rochi? Ya hicieron la paz. Viceversa, Shady también, buscando su sonido, porque no voy a acusar a Rochi, tampoco voy a defender a Shady, buscando su sonido decía cosas que no sé si son ciertas o no, pero ustedes siempre han visto eso en la música, que mucha gente se tiran y se dicen de todo, y cuando se ven personal o cuando, un ejemplo, tú no tienes sonido y tú le tiras a una gente, esa gente te ignora, pero el que tú tienes sonido ya se hacen amigos. Así es que la música, el entretenimiento es negocio, no es nada personal. Usted ve mucha gente diciéndose de todo y al final terminan siendo amigos. Claro, si usted tiene sonido y la persona también, porque si usted no tiene sonido, usted va a ser un ignorado más. Así que solamente quería decirle eso. Después de 5 años, o más de 5 años, Rochi y Shady.com, Rochi RD y Shady.com, me trabé, hicieron la paz. Voy a poner un fragmento de ellos dos juntos y después voy a poner varios fragmentos de Shady con algunos artistas improvisando directamente desde el penal. Creo que en Najayo que está, así que ya ustedes saben, de Capo Music. Esta es una verdad de Japón, que es lo que tú dices, y la neta con posición hasta que aterrice. Mami, nadie lo mueve como tú supiste que canalice. Esta es una verdad de Japón. No dejes que te condenen por la boca, son las reglas, no las rompas. Te suena que se te vire un compa. Hasta que la bling blon blan. A mí no me venga con película, a mí no me venga con... Dale vaya maneja.
Vengo de Gualey contigo a una carnicería. El agua sale de la alcantarilla, estamos rompiendo la milla y las mujeres de ustedes no dan bitit. No pedimos permiso ni damos excusa, se pierde todo el que se cruza, porque dentro de mí nace la musa. El fuego de la calle se está poniendo cabrón. Mira el ladrón que anda atrás del brillo, el cadenón. Debajo del asiento hay 2 millones. Siempre hay un soplón que trabaja con ellos y hace yo. Aquí está el real ra, ¿qué es lo que tú dices, Chadi? Esto es una verde de Japón, que es lo que tú dices. En el área está en oposición hasta que aterrice. Mami, nadie lo mueve como tú supiste que canalice. Esto es una verde de Japón. No dejes que te condenen por la boca, son las reglas, no las rompas. Te suena que se te vire un compa. Hasta que la bling blon blan. A mí no me venga con película, a mí no me venga con Dale pa' allá, manega. a mí no me venga con película, a mí no me venga. Claro de mi apuesta a mí que yo me lo como, yo lo robo, me lo tiro como el monte, porque así somos, por la policía, diario todos los días. Vengo de Gualey contigo a una carnicería. El agua sale de la alcantarilla, estamos rompiendo la milla y las mujeres de ustedes no dan bitit. No pedimos permiso ni damos excusa, se pierde todo el que se cruza, porque dentro de mí nace la musa. El fuego de la calle se está poniendo cabrón. Mira el ladrón que anda atrás del brillo, el cadenón. Debajo del asiento hay 2 millones. Siempre hay un soplón que trabaja con ellos y hace yo. Aquí está el real ra, ¿qué es lo que tú dices, Chadi?